Horas ma di hita saluhutna, horas ma amangboru. Horas ma di raja i. Jala dison huboan hami do ulos laho pasahathon tu hamu. I ma ulos na ganjang. Hupinsahon tu Amanta Debata pardenggan basa i. Sai ganjang ma umurmuna tu joloan on. I ma tutu. Ulos na hapal. Sai hapal ma angka pandaraman di hamu tu joloan on. I ma tutu. Ulos sitorop rambut on amangboru. Sai torop ma pinompar di hamu tu joloan on. Laho paihuthon hamu. I ma tutu. Asa dapot songon na nidok ni situatua. Pinantik hujur ma di topi tapian. Tung tu dia amangborungku dohot namborungku mangalangka, tusi ma dapot parsaulian. I ma tutu. Lomak ma inna silanjuang, lomak so binaboan. Tung tu dia pe hamu maringanan, sai tongtong ma dapot hagabean dohot parhorasan. I ma tutu rajanami. Sahat-sahat ni solu ma inna sahat tu bontean. Hupasahat hami annon ulos on. Sai sahat ma hamu tu panggabean tu parhorasan, tongtong diramoti Tuhan. I ma tutu. Alani amang pargual, amang pargonsi. Gabe. Gabe amang, gabe. Pasahatonnami ma ulos on. Baen hamu ma na hombar tusi, botima. Mangarade ma simandokkon Pak Reni Arotona. Simandokkon Pak Reni. Masuk ma simandokkon. Simandokkon Pak Reni.